Hurian itu hatta ala neng masuk ma amang paditata dahoy anak kota mergur malua jong mahita di ingan atawe hudul mahita amang nang Hurian itu hatta tapukama permingguata di manuguton martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji ma tuhatta ya buku ede nomor 10 ayat sada dot ayat 2. Ai tu si Mar hite-hite guarni de bata ama, tohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di purbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pardinggan basa do Jehovah, tahu pertano batoat diari hagugutan, jala ditadda do akka namarhapo satu ibana.
Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan nasokal jalan abonan. Yalohodo nagijang meroha. Jaladipati buhodo naserek meroha. Alani i hupangido hami tuho. Tairamoti hami asa unang juket hami. Unang gijang rohanami. Alai tugu-tugu hami merhite-hite todim. Asa uduk serep tubuk jala burju rohanami diadopan di halak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, patik patuluhon dohok lapatan. Patik patuluhon. Yang jadi dohonon guarni debata, yang gosoture dalan. Ay honauhumna dosogut akkana marsineang di guarna. Ia do lapatan ni oddo. Ikod dihabiari rohatta debata, dalai konholong rohatta di bana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujaru-jaru na roa manang mangasi marhite-hite goarni debata ay di natar sosak do ditangiang do dipuji-pujiat do sidohonon goarni debata ido sahatna rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoy mahami, mangulahon na hobar tupati. Amin. Tato potima dosatta tujoloni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergogo na suhatu dosan
para sirohami dahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosanami nagodangi. Ibagasan hajahator dohami tubuh, daladang adong hapor siyaw di bagasar rohanami hiyan. Taluhut dohami manibbil siyanak ka dalammu. Masay gudang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingok mahami ali Tuhan, alani denggan ni basam doh asini roham. Sayunak paingot-ingot akka dosa ni haposon nami, doh pangalasyon nami. Sayingot mahami hobbar tu asini roham, doh denggan ni basam, alani guarmu, ali Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar sahi hoau marhite sia nakadosam. Dalanunga dilojai hoau marhite sian akka hajahatommu. Au tutu, au sadiri manelesei akka pangalasim ala ni hadiriokku. Daladang behu paingot-ingot akka dosam. Asangapom ma di debata na dikijang. Amin. Bagi mahatan di debata turpuk epistel di hari Mingguan ima suratnya Apostel Paulus tuhuria Rom biddu 12 ayat 17 sakro di ayat 21 tajahama marsorik-sorik. Unang baloson hamu najat aloni najat. Rikoti hamu manadinggan di joloni halak saluhutna. Hamu akan hina holongan, unang hamu merlulu, pasahat hamu mari masih tu debata. Aitar surat do, diau do pamaloson. Aupe mamaloson inna Tuhani. Unang mataluho di bahen hajahaton, alay taluhom ma hajahatoni, marhite-hite nadenggan. Idoshatna martua do akan natumangihon kata ni debata jalan no peopsa. Amin.
para tidak maha porsiautai, songon na hina tidak kon ni dongatta saha porsiaon, isadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama perguguna suatu dosa, na tumo palangit dotan. Au porsea di Yesus Kristus, Ting Ting HKBP Cakung, Resort Cakung. Minggu 22 Agustus 2020 sada. Topik halak partigor diadopan ni debata. Nah perjulu goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion 5 minggu pas 12 dung Trinitatis. Nomor 8 hasitulu sadaan ni debata. Topik minggu halak partigor diadopan ni debata. Napa 2 tahun permingguan di masa ni PPKM. Perminggota sadarion minggu 22 Agustus 2020 sada tapatu upama marhite offline manang tatap muka di permingguan pukul 7.00 WIB nasugut pukul 30 WIB dohot pukul 10.00 WIB. Alai ala adong kesalahan teknis dan bui live streaming. Nah patuluhon pilihan amplop A di minggu ta sadarion pasat pilihan amplop do hita tu ulaun diakoni sosial huria di Huriata HKBP Cakung. Tatangnya kema bui dengan berdalan diakoni sosial ni Huriata di masa pandemion. B. 2 hari Minggu tanggal 20 Agustus 2020 sada pasahat peliat dohita tu ulaun pahebakon ibadah dohot musik HKBP. Napau paton hasil rapat evaluasi. A. Deba sian program ni Huria marhite dewan dohot seksi naonom bulanon yang bui mardalan ala makorhon ni pandemik COVID-10 sia. Nama korhon tu anggaran penerimaan pengeluaran Huriata. Alani sude seksi Dewan dohot pelaku kegiatan program anggaran di Huriata asa pahisatun pakobasion nagabe hobar tu program naung taputuson jala di paubuk matuaka situasi dohot peraturan pemerintah itu ngatongan ni pandemi COVID-10 siaon. B. Lahu patulus sudi anggaran sebagian ni Huriata 1 bulan Desember 2020 sada diputus serapot do pabakit Dewan Koinonia dohot sudi seksina laho para dehon pesta butilon ni Huriata lima di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada. C. Tiala naung adong buku tajalo sia Namatta Putra Nababan anggota DPR RI gudangna 240 eksemplar manang 120 judul. Pinangido tuhita ruas ni Huriata narade lau manabai jumlah manang jenis ni bukui di para diota